and by, when the morning comes, all the saints of God have gathered home. We will tell the story of how we overcome, and we'll understand it better by and by. Trials down on every hand, and we can't understand all the ways that God would lead us to the blessed promised land. But He'll guide us with His eye, and we'll follow till we die. And we'll understand it better by and by. By and by, when the morning comes, all the saints of God have gathered home. We will tell the story of how we overcome, and we'll understand it better by and by. Oh, that cherished plan to fail, disappointments have prevailed, and I've wandered into darkness, heavy-hearted and alone. But we're trusting in the Lord, and according to His word, and we'll understand it better by and by. Temptations, hidden snares, often take us unawares, and us are made to bleed for some fruitless word or deed. And we wonder why that is when we try to do our best, and we'll understand it better by and by. Oh, by and by, By and by, when the morning comes, when the morning comes, all the saints of God have gathered we home. will tell We the will story. tell the We will tell the story of how we story. overcome, We will tell and we'll understand together it by better and by by. and Oh, by. together by and by. And we'll understand Oh, together it by better and by. and Mama, papa, by and by. And we'll Brother, sister, understand it by better and by. by and by.
life, words of hope. Give us strength, help us cope in this world where'er we roam. Ancient words will guide us home. Ancient words ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words impart. Holy words of our faith, handed down to this age, came to us through sacrifice. Oh, heed the faithful words of Christ. Holy words, long preserved for our walk in this world, they resound with God's own heart. Oh, let the ancient words impart. Ancient words ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words impart. Ancient words ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words impart. Holy words, long preserved for our walk in this world, they resound with God's own heart. Oh, let the ancient words impart. Words of life, words of hope. Give us strength, help us cope in this world where'er we roam. Ancient words will guide us home. Ancient words ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words impart. Ancient words ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words impart. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words impart. Mutimu Jonek Yabobata Akibute Mapelum Ebolelena Kiba Pefo Kima Fifi Kiba Titlaneno Morena Utlapa Bonong Shaka Fukutimo Matro Aho Ampanang
walk with me. I need a shoulder to lean on. Silently I fight alone. I need a prayer to make it now. Many say for a day or without a prayer. No, many say for a day or without a prayer. Imputa boyaka kariki kijeso Kibani pumulo elingu murena aina petu kiboni huena kiboni pumulo elingu murena aina petu Jesu nampona kili rajalo pita aita matwalo boni huyena kiboni Uye suona mata, uye itembalami, kandi la file, Emma Clenny. When you come back, I will see you. We are going to heaven now. When you come back, I will see you. We are going to heaven now.
Amor
Mohi ye motle wa Sesotho Sermons and Programs o amoheleile hoseng hona hwa letsatsi ka lebitso ke Thapelo Letiti ke nna ya ntseng a o kopanyetsa tsona hoseng hona. Ke tshepa hore o natefetswe ke mmino ona o ntseng o bapalla ona mohi o motle. Sabata ke sa 14 kgweding ya Motsheanong. Mme mohi e motle ke tshepa hore morena o ntse a o bolokile ka bophelo bo botle ha o ntse o keteka sabata sena se setle sa morena. Tsatsi lena he mohi thuto ya rona ya bana re tlisetswa ke mme Malehlwenya, mme Mankgasi Lehlwenya eo re se re tseba hore o se a tlwaetse hore a re tshiyetse a re rute le ka dithuto tse monate he rona bana. Mme letsatsing lena it's no different, ho ntse o tshwana le matsatsi ohle o ntse a le teng mme Malehlwenya ka thuto e monate. Empa re pele mme Malehlwenya a kena he mohi e motle ke o fe pina e mona eo e ratang wena ngwana yo o atametse ke ena. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. The mountains are His, the rivers are His, the stars are His handiwork too. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do for you. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. The mountains are His, the rivers are His, the stars are His handiwork too. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do for you. Dumelang bana, and happy Sabbath to you all. Kajeno ke letsatsi le leng hape mo nna ke le mme Malehlwenya Nkgasi ke tlo le etsetsa pale e monate e tswang ka Bebeleng. Ha re kwale mahlo he baratuwa ba ka, ke etse thapelo. Jehova o le sedi la rona, o poloko ya rona, o ntate wa rona, o mohauhedi wa rona. Ke rona bana re le bana, ntate re tlo mamela pale re hlohonolofatse. Ke eno mme Malehlwenya ya tlo etsetsa bana pale mo hlohonolofatse. Ke kopa tsena tsohle di tle di phethwe thatong ya hao le ratong la hao ka lebitso le leholo la Morena Jesu Kriste. Amen. Pale ya rona e tlo hlaha ka hare ho Bebele bukeng ya Mareka. Teng re tlo bala kgaolo ya pele, Mareka chapter 1. Ebe e qala ka temana ya 4 ho ya temaneng ya 11. Ke a tseba he le tlwaetse sekgowa haholo ke verses 4 to 11. Ditaba tseo le se ke bela di bala hona jwale, le tle le tlo di bala ha ke qetile ho le phetela hobane ke tlo di akaretsa fela. Sehloho sa thuto ya rona kajeno se re mohlolo Jorodane. Mohlolo Jorodane. Mohlolo ke eng? Ke ntho eo e reng ha e etsahala ebe batho bohle ba e makalla hobane e se ke be etsahale ka mehla le mehla. E etsahala ka tshohanyetso. Ke ntho eo batho bohle ba tla ba qala ho e utlwa ba re ke mohlolo o mokakang. Jwale o re tlo bala ho tswa ka Bebeleng ho thwe o etsahetse nokeng ya Jorodane. Ditaba tsa rona di qala tjena he. Pale ya rona e bua ka monna wa bohlokwa eo e neng e le moprofeta wa Modimo. Ho thwe moprofeta eo lebitso la hae e ne e le Johanne. Fela batho ba ne ba se bile ba mo reile Mokolobetsi, ba mmitsa Johanne Mokolobetsi. E ka ke fane ya hae empa e se fane ya hae ka lebaka la mosebetsi o a neng a o etsa wa ho kolobetsa batho. Ha utlwena ditaba tsa Johanne di tsamaya jwang?
Johanne o ne a bolella batho ka ho tla ha Morena Jesu. A re o a tla Morena Jesu, ebile o ne a mo bitsa Mesia. A re ka letsatsi le leng Mesia o tla tla ya tlo pholosa lefatshe. Jwale molaetsa wa hae o moholo ho batho bana o ne a re ho bona, sokolohang, bakang dibeng tsa lona, tlohella bokgopo, tlohella ho utswa, tlohella ditshila, sokolohelang ho Modimo. Jwale letle ke le kolobetse ka lebitso la ntate le la mora le la moya o halalelang. Ho thwe ditaba tse o ne a di bua felleng mane moo batho ba neng ba etla fela ho yena ba tlilo mamela lentswe la Modimo. Mme ho thwe tsena o ne a di etsa haufi haholo le noka ya Jorodane. Lebaka la hae ke lefeng na la ho hasa evankhedi haufi le noka? Ho thwe o ne a lakatsa hore batho bana ha ba qeta ho inehela ba sokoloha, ba sokolohela ho Modimo, ebe wa ba kolobetsa, o ba supisa noka, a re tloho ke o kolobetse hobane tsa kgale di fetile, kajeno o fetohile, o mopua e motjha. Ho thwe yaba o ntse a hwelehetsa letsatsi le letsatsi. Ho na le ntho e ne ikgetha ka Johanne ha re bolellwa mona. Ho thwe Johanne o ne a apara seaparo se entsweng ka boya ba kamele kapa letlalo la kamele. A bile a itlama thekeng mona ka lerapo lona la le entsweng ka letlalo la diphoofolo. E ne le motho ya jwalo. O ne a sa je ntho ngwe le ngwe ena eo re e jang ka jeno ho hang. Wa tseba na ona jang? Ho thwe o ne a itjella fela makgea a dinotshi, a itjella fela ditlama tsane tse hlaha tse fumanwang naheng, e le tsona dijo tsa hae. O ne a sa je letho le silafatsang mmele wa hae. Mosebetsi wa hae o moholo ke ho helehetsa hore batho ba bake mme ba sokolohe. Ebe yena o etsa jwang? Wa ba kolobetsa. Mme ha qeta ho ba kolobetsa, batho bana e ba batho ba batjha ba sokolohileng, ba ratang Morena Modimo, ba mo phelelang. Jo, ha re ye mohlolong he, mohlolo ona ke ofeng? Mohlolo ke ofeng o etsahetseng mo Johanne a ntseng a kolobetsa hona teng? Ho thwe ya re ha ntse a kolobetsa jwalo, a hweletsa jwalo, a hasa lentswe la Modimo, hwa fihla banna ba difonthwane ba phahameng ba bitswang borabi re ka re ke baruti. Jwale ho thwe bana ba bitswa baruti ba molao. Ya ba fihla, ho thwe e ne le banna ba phahameng haholo, le ka seemo ba phahame, le batho ba ba tshaba. Ho thwe ile ha ba kena, batho bana ba ba bulela tsela, ba ba suthela. Borabi itse ha ba fihla mona, ho thwe ba fihla ho Johanne ba mmotsa ba re, a ko ho bolelle hantle o mang? O mang? Hobane ha re mametse ditaba tsa hao, re utlwa di tshwana le ditaba tsa Mesia, eo re boleletsweng hore o tla tla lefatsheng. O Mesia? Johanne a re ha ke Mesia. Ba re o mang? E mong a mo botsa, a re o Elia? A re ha ke Elia nna. Ba re jwale wena o mang? A re ke lentswe la ya hoang felleng, le reng hlekang mmila wa Morena, mme le lokise ditsela tsa hae. Hlekang mmila ke tsela, hlekang mmila wa Morena, mme le lokise ditsela tsa hae. Ba re o re o lentswe? A re Mesia o ona tlatla. Ha ke etsa tje, ke mo lokisetsa tsela. Ke hasa evankhedi ena hore e tle re ha fihla a fumane batho ba sentse ba sokolohile, ba se ba mo sala morao. Nna ke ya tlo lokisa tsela fela. Nna ke lentswe la ya hoang felleng, ha se nna Mesia. Ho thwe ya re ba santsane ba maketse jwalo, ebile ba bang e ka ba ntse ba mo seba ba re,
kapa ke moshe ba bang ba kgutla ba ha se moshe hobane moshe o na hlokahalle felleng kwana ba re empa motho enwa o bua ditaba tse tshwanang le tsa moshe ha ba ntse ba maketse borabi ba buisana ba kgathetse matla hobane ho thwe seo ba neng ba se batla ke hore haeba e le yena Mesia sepheo sa bona ne le hore ba tlo mo bolaya ba mo fedise lefatsheng Mesia. Ditaba tsena re di fumane bukeng e nngwe e bitswang The Desire of Ages tsena tse re hlalosetsang hore borabi ba ile ba fihla. Empa ha re yeng mohlolong ya re batho ba ntse ba teteana ka bongata ho thwe ba ne ba tla ka bongata bo boholo ba bang ba tswa Samaria ba bang ba tswa Jerusalema ba ntse ba bolellana fela hore hela monna o teng ka mane ka nokeng ya Jorodane ya re kolobetsang ya re kgalemang ya re sokolohele ho morena Modimo. Batho ba tla batho ba ne se ba kgathetse ke ho phela bophelo bo Modimo a sa bo batleng bana ba ka. Mohlolo ke ona yaba hara setjhaba sena ba bona ho tla motho ya aparetsweng ke kganya e kgolo ha ba re ba mo sheba ba bona hore motho enwa ha re mo tsebe ba bang ba re motho enwa kgale a le teng ka hara setjhaba ka mona motho yo ha le ka bala mona o ne a ntse a tsamaya le bo Petrose motho yo o ne a ntse a tsamaya le ba rutuwa ba bang mona re mo bone ho thwe ntho e ba makatsang e leng ya ba tshosa ba bona hore ntho ena ke mohlolo ke hobane o ne a aparetswe ke kganya e kgolo e mo potapotileng ha tla a ntse a tsamaya ha ba mo sheba ba bona hore motho enwa e kare le yena o tla ka mona ka metsing o lakatsa ho kolobetswa a fihla o Johanne ha mo sheba le yena ho thwe ya ba wa makala motho enwa a re ke kopa o nkolobetse Johanne le nna ke kopa kolobetso jwale ka bohle bao o ntseng o ba kolobetsa. Ho thwe Johanne ha mo sheba a hlokomela ho hong a bona hore enwa ke yena Mesia e leng Jesu Kriste yeo moprofeta Isaiah a ileng a bolela kgale hore o tla mme ke tla lokela hore ke etse jwang ke mo kolobetse. Ile ha hopola ditaba tsena tsa moprofeta Isaiah a ho hlokomela hore kajeno o lokela ho phethahatsa mosebetsi wa Modimo a kolobetse mora wa Modimo. Empa ho thuile a tshoha haholo a re nna empa jwale nna ha ke kolobetsa ka metsi fela. Athe wena mora wa Modimo o kolobetsa ka moya o halalelang. Jesu a re Mesia a re ke kopa o nkolobetse. Yaba Johanne o a mo tshwara ka diatla tsa hae Johanne mokolobetsi yaba o a mo qwidisa a mo kenya ka hara metsi mmele kaofela yaba o a bua o re ke a o kolobetsa ka lebitso la ntate le la mora le la moya o halalelang. Itse fela ha re amen ho thwe lehodimo la phetleha la buleha hodimo mane itse ha le buleha yaba batho ba bona ho thewa nonyana bona ba ne ba bona e le nonyana athe ke moya o halalelang o thewa o nkile sebopeho sa nonyana e bitswang leeba moya ona o halalelang o a thewa o nkile sebopo e kare ke nonyana e ntse e thewa butle ka mapheo ya yona e thewa e fihla e dula hodima hloho ya morena Jesu. Ho thwe ya ba ho utlwahala lentswe le hlahang lehodimong le re enwa ke mora wa ka ya ratwang yeo ke kgahliswang ke yena. Hele batho ba makalla mohlolo o jwalo yaba batho ba ntse ba re mohlolo o mokalo o re qalang ho bona motho ya fihlang a kolobetswa
ya neng a aparetswe ke kganya yeo e reng ha tswa ka metsing ebe ho ba le moya o halalelang o dulang hlohong ya hae enwa ke mokgethwa wa Modimo. Ho thwe Johanne ya ba o bolella setjhaba kaofela hore yenwa ke yena Mesia, enwa ke yena Jesu Kriste mora wa Modimo, ineheleng ke le kolobetse le mosale morao. Tlohong ho thujwele Johanne a tlala ka matla ha hlokomela hore o qeta ho kolobetsa mora wa Modimo, mme moya o halalelang o felletse hodima hae, hodima hlooho ya hae. Yaba setjhaba kaofela ho thwe batho ba inehela ka bongata, ba bang ba thabetse le ho bona Mesia, ba bang ba batla hore ba sokolohe ba tsebe ho sala Jesu morao. Le kajeno lena molaetsa le ha o so sa tle ka Johanne o tla ka Bebele ho thwe ba kang le sokolohe. La tseba bana ba ka le hona Modimo o lakatsa ha re baka dintho tse mpe tseo re ntseng re di etsa re sokolohe re sale Jesu morao. Ha re saleng Jesu morao bana ba ka, re mamele dipolelo tsa hae, re tsamaye mehlaleng ya hae, re bue dipuo tse hlwekileng, re be bana ba ratehang. Ke eo tshokoloho. Nako ya rona ha e fihlile ya hore re etse qeto, re tle re inehele ho Modimo wa rona le rona re tle re kolobetswe. Hantle kolobetso ena ya Johanne ke eo Bebele e bolelang. Kolobetso ya ho kena metsing, mmele kaofela o qwela, mmele kaofela. Mme Morena Modimo wa rona ha o phahama o tswa ka metsing, o a re amohela, o re enwa ke mora wa ka ya ratwang, enwa ke moradi wa ka ya ratwang, yeo ke thabiswang ke yena. Ha re ke re holeng he, e tle re ka letsatsi le leng re tshwane le Morena Jesu, re inehele, re tsamaye mehlaleng ya hae, re kolobetswe, re nke qeto ya ho sala Jesu morao. Ka letsatsi le leng nka thaba jwang bana ba ka ha nka ka bona le lona le inehela ho Modimo wa rona. Ditaba tsa hona tse hlahang bukeng ya Mareka di fella mona. Le o bone mohlolo Jorodane a kere ke mohlolo o tshabehang, empa ke mohlolo o thabisang. Bana ba ka thuto ya rona e fella mona, ha re kwaleng mahlo ke rapele. Jehova Modimo wa rona le kajeno o ntse o rateha. O re bolokile Morena Jesu ya lokileng. Re utlwile dithuto tse monate tse re hopotsang ka wena. Ha o no phela lefatshe Morena Jesu, o atamela mo Johanne a ntse a kolobetsa batho teng, ya ba le wena o a kolobetswa Modimo. O re bontsha mohlala hore ha re qeta ho kolobetswa re nka kgato ya ho inehela ho wena le ho sala morao. Morena Jesu bana ke bana, hlonolofatsa e mong le mong ha ba ntse ba mametse lentswe lena, ba hodisetse tshabong le leratong la hao Morena Jesu. Re phela matsatsing a boima, empa bana ha ba ntse ba tswela pele ho ithuta ka ditaba tsa hao, ikgethele bona, itshwaele bona Morena Jesu. Tsena tsohle re a di kopa lebitsong le matla la moloko wa rona e leng Jesu Kriste. Amen. Bye bye. Bye bye bana ba ka ba batle, ke a leboha. Re lebohile haholo mme Malehlwenya ka thuto e monate eno eo o re fileng yona le metswalle ya ka le thaka tseo tsa ka. Thuto eo e buang ka nako eo Morena Jesu a neng a kolobetswa ka yona. Mohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs, ha re le mona re fihlile pheletsong ya thuto ya hoseng hona ya bana ya thaka tsaka e tsamayang hape le mmino wa letsatsi lena. Jwalo ka mehla jwale e tlaba video ena e ntseng re bapala mona kapo eo o e shebelletseng e tla fihla pheletsong, and in just 2 minutes baholo ba tla be ba qala e ntjha ka nqane. Jwale o fumana thuto ya hao ya sehlohlolo sa letsatsi lena e tswang ho Ntate Molefi. Ho fihlela nako e tlang, nna le wena ha re teana mohi ka tsela e tshwanang ka nako e tshwanang. Morena Modimo a dula ntse a o hlonolofaditse.